Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Zakara Ibnu Ghazi menyebutkan Imam Ibnu Ghazi Muhammad bin Ahmad bin Muhammad bin Muhammad bin Ali ngaran Sidinda. Ini masih bercerita tentang kesungguhan dalam menuntut ilmu. Menyebutkan Imam Ibnu Ghazi fi hasyiyatihi dalam hasyiyah Sidin, dalam kitab hasyiyah Sidin, tentang ini, tentang kesungguhan dalam menuntut ilmu nih. Ada kisah yang termaktub dalam kitab hasyiyah Ibnu Ghazi. Annal imama ibna Arafata, bahwasanya Imam Ibnu Arafah, Imam Ibnu Arafah, ngaran sidin ada di bawah, Muhammad bin Arafah Al-Warghami, seorang pemimpin, seorang alim di negeri Tunisia, di negeri Tunisia. Bahari itu Tunisia itu Tunisia, negara Tunisia, negara Tunisia. Bahwasanya Imam Ibnu Arafah ihtaraqa mizajuhu, terbakar, rusak, artinya terbakar itu rusak, mizajuhu struktur tubuh Sidin. Anuan tubuh, struktur tubuh, mizaj itu, mizajuhu struktur tubuh, awaknya rusak, awaknya rusak. Kenapa? Bi talabil ilmi, pada menuntut ilmu, kekuatan menuntut ilmu sampai awaknya ada normal sedikit. Wastafragha ma'ul hayati, dan habis ma'ul hayati oleh air kehidupan, air kehidupan itu asal arti itu air kehidupan. Artinya hampir-hampir kada kau di hadapan hidup lagi tuh. Maul hayat artinya apa? Air kehidupan. Daripada Sidin nang ini nih parah benar, sudah parah benar penyakit Sidin nih. Jadi air kehidupan nang menumpang untuk hidup tuh, nah hampir habis, cegeran mati, artinya cegeran mati. Karena mulai penyakit semacam penyakit langka juga, Bang. Artinya makan kada kawa pembarang, salah sedikit penyakit bulan, penyakit salah sedikit, ibaratnya tuh kenapa orang menyebut nih, dicabut daya tahan tubuh. Nah biasanya maul hayat tuh bahasa wahini orang nyambat ion. Nah ion tubuh tuh habis.
Ya, ada kalau lagi menyimpan ion tubuh, bahasa wahini ion, bahasa wahini ion. Artinya banyu itu ada nang banyak ionnya aja. Kamu takutnya bukan banyak ionnya, amun banyu kita banyu sungai, banyu kolam itu ada ionnya itu tuh. Ini ada nang banyak ion, banyak udaranya kah? Tuh ada anunya tuh. Artinya ada kalau banyu botol tuh ionnya sekian persen ya. Nah jadi ion tubuh tuh habis sidin. Jadi mesti sidin itu ada asupan nang menambah ion tubuh. Beli kalau ada paham itu banyu kehidupan gini tuh Pak. Ion tubuh, wah ini orang menyana tuh ion tubuh. Karena ion tubuh nih kadada lagi, jadi sangat rentan lawan penyakit. Makan yang ini efek sampingnya langsung timbul, makan yang ini langsung efek sampingnya. Kadada ion tubuh, daya tahan tubuh tuh kadada lagi lemah sudah. Biasa kita nih kan makanan beracun, kalau lah banyak beracun kita pakai samprotan, pakai bama, pakai nang apa. Nah itu kenapa kita kada apa makanan-makanan nang itu? Karena daya tahan tubuh kita nang melawan. Begitu kita makan berperang tuh antara racun yang ada di makanan lawan daya tahan tubuh kita, ion ngarannya itu. Akhirnya mana daya tahan tubuh kita namanya selamat, kita sigar bugar aja kita walaupun makanan apa kan. Tapi bila ion tubuh atau daya tahan tubuh ini ditarik Tuhan atau artinya lemah, ya nang kada kau salah sedikit makan timbul efek samping, kada kau salah sedikit makan timbul efek samping. Nah jadi Imam Ibnu Arafah ini terbakar, struktur tubuh rusak karena bersengatan dalam menuntut ilmu kaliliwaran, malam kada beguringan. Nah itu merusak daripada sidin semangatnya menuntut ilmu, cangkalnya menuntut ilmu, rajinnya menuntut ilmu, sampai malam kada beguringan sidin. Siang maginnya malam aja kada guring, siang maginnya karena siang menuntut ilmu, malam mutalaah. Namun kayak kita nih wujud ya malam kada beguringan, siang guring terus, siang guring terus. Orang bewirit aja guring. Watawallada dan timbul, watawallada timbul fi badanihi pada badan sidin da'u udhalin, da'u penyakit, udhalin yang berbahaya, a'waza yang lemah, al-athiba'u para doktor lemah kada kau mengobati, para doktor menyarah kada kawa menyembuhkan kada kawa. Awaza yang lemah, al-athiba'u para doktor. Faqala lahu ra'isuhum, faqala maka berkata lahu bagi Imam Ibnu Arafah, ra'isuhum pemimpin mereka doktor, rais pemimpin mereka siapa? Mereka para doktor. Ini ada alang-alang lagi pemimpin para doktor nang mempunis, pemimpin para doktor nang mengatakan, mengucapkan, ujar pemimpin doktor, inna qalbahu sesungguhnya hati ini orang, inna qalbahu sesungguhnya hati ini Imam Ibnu Arafah, kharaja keluar, min ghilafihi daripada ghilafihi wadahnya,
hati itu keluar daripada wadah. Asal ghilab itu asal arti bungkus, ghilab bungkus. Kan kayak apa? Enggak ada bungkus nasi itu, nasi bubuk. Nah apa ya? Rusak nasi itu bila tak keluar dari bungkusnya sudah. Ghilab itu bungkus. Hati tak keluar dari bungkus. Kan ada lapisan-lapisan hati nih. Jadi hati nang terdalam, jadi artinya tak kuyak. Lapisan hati bagian luarnya tak kuyak. Daripada sidin kuatnya menuntut ilmu, malam ada guring, siang ada guring, matanya sudah rusak, struktur tubuhnya sudah ada normal. Sampai bukan hanya tubuh bagian luar, sampai ke dalam. Nah, jadi hati ini mau ditekai tak keluar dari bungkusnya. Ini penyakit macam-macam juga, penyakit dalam. Nah orang-orang bahari mungkin kada tadi diksi pada ada penyakit semacam itu. Jadi berwahin ini apa juga? Nah, ada penyakit nang jantung bucur, jahatnya lah. Jantung bisa bucur. Ayo. Jadi semakin canggih zaman, semakin banyak juga penyakit-penyakit tuh. Mun bahari mau memprediksi ini hati keluarnya bisa aja juga. Artinya napa? Buat orang wayah ini menyambut penyakit napa? Nah, jadi hati itu kada ada lagi bungkusnya, jadi lemah. Kada kawa lagi nya ibarat nang bungkus itu kan menguatakan nang hati itu. Jadi karena hati itu mengaluar, bungkusnya kada ada lagi, jadi lemah. Kada kawa salah pemakan. Wasara jadilah itu hati bi ghayati dhu'fi pada bersengatan lemah. Ka qalbi sabiyyi seperti hati kekanakan. Kayak apa kekanakan hanya lahir. Nah, lemah hatinya masih. Kada kau makan nang karas. Kekanakan hanya lahir tuh. Kau lah makan kekanakan hanya lahir. Kau lah makan gegetas. Nah, hanya lahir. Fala yaliqu maka tidak layak bihi dengan itu hati nang sudah tak keluar dari bungkusnya, kayak hati kekanakan. Kada layak minal aghdhiyati daripada makanan, illa kecuali alfafuha yang paling lembut dari makanan itu. Wahwa bermula itu makanan al-labanu susu, alladzi ja'alahu Allahu yang menjadikan akan itu susu oleh Allah, alladzi ja'ala yang menjadikan hu akan susu itu Allah oleh Allah, ghidhaan makanan lil atfali bagi kekanakan. Kayak apa? Kayak tapi ini orang tua diberi Allah penyakit, jadi hatinya itu lemah seperti hati kekanakan, karena hatinya itu mengelupas dari cangkangnya keluar, jadi bungkusnya jadi lemah. Amun nang bebungkus bekulit itu kuat, tapi amun bungkusnya kadada ya nang lamah nih tuh persis seperti hati kekanakan. Dan kayak kekanakan, apa makanannya apa? Susu. Nah, jadi sidin harus jadi Imam Ibnu Arafah ini kada boleh makan nasi, kada boleh makan wadai, kada boleh makan napa-napa, kada boleh tuh bang. Sabuleh boleh makanan susu. Bisyarti dengan syarat ayyardhi'ahu bahwa sidin manenen
akan susu itu bifihi dengan mulut sidin langsung, neninnya lawan muntong, ada boleh pakai udut, minas sadji daripada pantilnya langsung. Jangan mahayal-hayal macam-macam dulu, langsung nenen dari pantil. Wa anfa'uhu, ini kada lanji kada ini dasar kayak apa hukum. Wa anfa'uhu, paling bermanfaat itu itu susu, paling baik, paling baik susu itu adalah labanul atani, susu kedelai betina. Atan tuh kedelai betina. Keledai kah kedelai kah? Keledai itu kacang leh, kacang kedelai, keledai. Keledai itu nang kayak kuda, keledai. Bisa terbalik-balik, keledai. Lain kedelai itu kacang kedelai. Jadi atan itu keledai betina. Keledai itu kayak kuda, itu paling baik tuh. Tapi langsung nenen daripada pantil susu keledainya, langsung maisap di situ. Bila kada keledai, nomor 2, thumma labanun nisa'i, kemudian susu perempuan. Bilang alih susu bini-bini, thumma labanul ma'zi, kemudian susu kambing. Susu kambing. Jadi pilihan 3, susu kedelai, susu keledai, susu bini-bini, susu kambing kacang. Ma'az itu kambing kacang, kambing nah halus tuh, kambing kacang ngarannya halus, kambing kacang. Pakariha, maka kada katuju, karih itu kada katuju, Ibnu Arafah, labanal atani, susu keledai betina, kada katuju sih den. Walaupun nang paling baik susu keledai itu. Kenapa? Istiqzazan, karena jijik istiqzazan, jijik. Wa tawarru'an, dan sidin menjaga diri, bersikap wara. Tawarru', menjaga diri, bersifat wara sidin. Tawarru', bersifat wara itu artinya menjaga diri sidin. Karena penggerang 5, karena sesuatu fihi, pada itu susu keledai tadi, minal khilaf, daripada khilaf ulama. Jadi ulama khilaf masalah kehalalan susu keledai itu. Ada mengatakan haram, ada mengatakan boleh. Nah jadi karena ulama khilaf, sidin bersikap tawarru', wara, menjaga diri daripada itu. Jadi pilihan 2 aja lagi, susu bini-bini atau susu kambing. Kira-kira kan memilih susu mana? Wa taraka labanal ma'zi, meninggalkan Ibnu Arafah labanal ma'zi, susu kambing. Ada 7 susu kambing disediakan. Li'annahu, karena susu kambing
fid darajati salisati pada derajat nang ketiga pauyuhnya. Kan 3 tadi urutannya paling baik susu keledai, nomor 2 susu bini-bini, nomor 3 susu kambing. Susu keledai sini ada hakon karena khilaf ulama, ada nama halalakan ada nang kada. Susu kambing pang pauyuhnya aja sini nang itu, pauyuhnya baik nang panangahan ha. Waktara dan sidin memilih labanan nisa'i susu perempuan. Faqala lahu at-tabibu, maka berkata bagi Imam Ibnu Arafah at-tabibu dokter, ujar dokter juga, anfa'u albanihinna, paling bermanfaat susu bini-bini. Nah di antara bibinian itu pulang paling bermanfaat susunya napa? Labanul mar'ati, susu perempuan, as-samra'i, yang berambut pirang. Oh, bule orang Eropa, bule. Susu bule. As-sahihatil jismi, yang sehat jasmaninya, al-mudminati, yang mengekali, yang manuguli, aklal lahmi, makan daging. Kan bun bule itu kan ketujuh makan dagingnya apa daging bun bule itu napa menyambat aja kada benasian napa toh hotdog, kenapa bun bule makanan orang Eropa tuh napa ngarannya steak kah lang daging wara tuh, daging wara ada benasian kada hah steak kah. Aku disuruh makan itu, aku nih orang kampung aja bang juga. Jadi steak kah cuma ada steak kah nang daging wara. Bukan Eropa makanan itunya. Eropa tuh makanan itu jadi berpengaruh kepada baju susu mereka. Gitu. Dasar makanannya itu, amun kita makan daging terus kanker kena, kantong kering. Jadi yang paling baik susu perempuan, samratu rambut pirang. Rambut pirang bau janai. As-sahihatil jismi, sehat jasmaninya, al-mudminati, yang mengekali, artinya nang katuju gitu. Mengekali itu kan nang terus menerus bang. Katuju artinya aklalah, makan daging. Memang bangsa Eropa ada sangat tujuh makan daging, dasar makan daging, steak, hotdog, macam-macam. Mun kayak kita nih iwak kering. Pastajara, maka sidin menyiwa arba'an niswatin, 4 perempuan, min nisa'il qassabin, dari wanita-wanita qassabin, peniup seruling. Qassabin itu di kamus tuh ada 2, ada penjagal al-gujo, ada juga qassabin itu peniup seruling. Memang artinya menyiwa sidin bun artis-artis nang memang itu artis kan itu memang itu dia anunya nyambung diupahnya untuk berjugit-jugit untuk ngapa. Menyiwa sih dia bubuhan nang artis nang dari perempuan nang peniup seruling. Nah, kan bukan artisnya ya, asal jadi duit aja. Pakana, maka adalah Imam Ibnu Arafah yarda'uhunna,
nenen akan mereka. Waktu firadzalik, diampuni yang demikian itu. Karena apa sih darurat? Dasar ada boleh makan nasi gak ada boleh, makan gandum gak ada boleh, makan wadai gak ada boleh, sebuting aja nang boleh, makan susu bini-bini. Amun nikam nang itu penyakit ayo ha. Hakon lah bojan. Ada boleh makan yang pada susu ya hakon lah. Ini kan mau kurus awak. Ada hendak kita, ada hendak ada boleh anak. Ada boleh makan, minum aja kan. Jadi ada boleh semuaan. Kakawanan, makanan talang, masak asam ada boleh. Hendak lu bedajar aja ada boleh. Hendak lu bedajar ada boleh. Semuaan ada boleh. Kayak kekanakan deh bang. Kekanan hanya lahir dah. Nah pernah dimakannya susu mamanya aja. Waktu firadzalik, diampuni yang demikian itu diampuni. Waktu fira diampuni Imam Ibnu Arafah. Zalik akan ijan demikian itu bagi sidin diampuni. Sidin artinya kada berdosa. Wa in kunna ajnabiyatin, sekalipun adalah perempuan-perempuan itu ajnabiyatin, ajnabi bukan mahram sidin, bukan mahram sidin, bukan bini sidin. Kenapa mesti dibolehkan? Limakanid darurati, karena karena makanid darurah, tempat darurat, karena keadaan darurat. Limakanid darurah, karena keadaan darurat. Dalam kaidah usul fikih, ad-daruratu tubihul mahzurat. Darurat itu membolehkan nang diharamkan. Darurat itu membolehkan nang haram. Makan babi boleh kada? Boleh ketika keadaan darurat. Kan itu juga. Misalnya nih ada daging babi, nah daging babi bila kita kada makan mati, maka boleh kita makan daging babi. Boleh makan daging babi, tapi sekedar manahan, saya kira jangan mati. Artinya sasuap dua suap tahan aja cukup, sehimpil dua himpil cukup, nang penting jangan mati. Kada boleh gencang makan daging babi, nyaman sakanya lihja, lalu habisnya 2 piring 3 piring betul besangu pulang, ada boleh nih. Akhirnya apa? Fasyafahullahu, maka menyembuhkan akan Ibnu Arafah oleh Allah. Akhirnya apa sih dia sembuh ampi sih dia ada bahimat menuntut ilmu sih dia, masya Allah, orang bahari. Mun perguruan sidin kekuatan mutalaannya sampai mata rusak sidin, sampai mata rusak. Mun kita kekuatan guring mata bangkak. Orang bahari kada peparakan kita, ada peparakan. Al-Hikayatu Tsaniyata Asyrata, cerita ke-12, fil mubahasati, pada membahas ilmu. Hukiya, diceritakan, anna Syekha Ahmad ibn Qasim,
bahwasanya Syekh Ahmad bin Qasim tilmidz Syekh Ahmad ibni Hajar, murid daripada Syekh Ahmad bin Hajar. Zahaba ila Misra, pergi Syekh Ahmad bin Qasim ila Misra, ke negeri Mesir, ke negeri Mesir. Wa kana yahduru, dan adalah Syekh Ahmad bin Qasim yahduru mahadhiri sidin madaris Syekh Muhammad Ramli, pengajian Syekh Muhammad Ramli. Syekh Muhammad Ramli selepel lawan Ahmad bin Hajar. Jadi nang datang nih muridnya Ahmad bin Hajar. Imam Ahmad bin Hajar nang ini sidin mengarang kitab ngarannya Tuhfatul Muhtaj. Ada Imam Ramli, Muhammad Ramli juga kadang kalah sidin mengarang kitab Nihayatul Muhtaj. Jadi antara Imam Ibnu Hajar dan Muhammad Ramli ini luar biasa, luar biasa. Artinya apa? Pendapat-pendapat sidin toh. Sehingga karena begitu luar biasanya pendapat-pendapat yang diungkapkan oleh dua ulama ini kadang yang ditarjih. Misalnya pendapat Imam Ibnu Hajar lebih diutamakan, pendapat Imam Ramli lebih diutamakan. Kadang itu dua pendapat ulama ini bujur kedua-duanya. Dua pendapat ulama ini bujur. Nang mana aja kita nama umpati boleh. Nang mana aja kita nama umpati boleh. Ya daripada hebatnya tuh. Imam Ibnu Hajar mengarang kitab Tuhfatul Muhtaj Syarah Minhaj, maka Imam Ramli pun mengarang kitab juga Nihayatul Muhtaj Syarah Minhaj. Jadi antara dua imam tuh ada denang ditarjih, tak kuat pendapat Imam Ibnu Hajar, tak kuat pendapat Imam Ramli, kadada kuat kedua-duanya pendapatnya tuh. Qala Ibnu Hajar fi tuhfatihi, qala Muhammad Ar-Ramli fi nihayatihi. Jadi bujuk kuat keduanya karena dalilnya sama-sama kuat. Jadi suatu hari Syekh Ahmad bin Qasim, murid daripada Imam Ibnu Hajar, tulak ke Mesir. Dan Imam Ahmad bin Qasim ini menghadiri pengajian Imam Ramli dan membahas napa-napa ujar Imam Ramli, bahas ini pian pendapat nak ini karena beda lawan pendapat gurunya. Jadi petakonnya kan misalnya ujar Imam Ibnu Hajar ini, Imam Ramli waktu pengajian nang kayak ini dibahas oleh murid Ibnu Hajar, bukan anak mantis kada membahas saja, artinya bukan memprotes kada, membahas artinya pian pendapat nang kayak ini, di mana pian dalilnya, mana itu. Akhirnya apa? Hatta sehingga inna Syekh Ramli, bahwasanya Syekh Ramli yutali'u mamutalaahi sidin katsira, akan banyak kitab. Ini kadang menggampang nih, ada di antara murid nah hadir nih nangka 7 betakon, maka menjadi dalil paksa guru mutalaah bumalaman. Wayabitu, dan sidin bemalam, sahiran begadang sidin kada beguringan, litahqiqil mabahis, untuk menyatakan pembahasan, wal masaili, dan masalah-masalah. Faqalat lahu ummuhu, maka berkata bagi Syekh Ramli ummuhu, ulih nang mama, ujar nang mama, malaka ya Muhammadu, malaka, apa gerangan bagi engkau,
Ya Muhammad, wahai Muhammad, oh anakku Muhammad, ujar nang mama. Napa ngerang ikam ne tut'ibu, mempayahkan, mauyuhakan, malapahakan. Napa ikam ni tut'ibu mauyuhakan nafsaka akan diri engkau fil mutalaati pada mutalaah. Napa ikam bu uyuh-uyuh nak mutalaah? Bumalaman gede guring punya napa hendak dibacakan esok, napa hendak dilajarakan esok mutalahe. Neng ini kena karena dibahasnya, neng ini kena mana dalilnya, nah, dicari sini sampai bumalaman gede beguringan. Jadi nang mama melihat marasun anak, napa ikam nak buyuhnya itu nak? Faqala laha, maka berkata Imam Ramli laha bagi mamanya, inna rajulan ghariba, sesungguhnya seseorang, ghariban asing, sesungguhnya seorang nang asing, seorang pendatang, dakhalal balada, masuk dia akan negeri. Ada mai orang asing, orang pendatang masuk ke negeri Mesir nih. Wa yahduru madarisana, dan dia menghadiri pengajian-pengajian kami. Wa yubahithuna, dan membahas dia akan kami fil masaili, pada masalah-masalah. Maka mencari dalilnya di mana, istimewa mana. Nah karena itu ma'ai hadzal ladzi hamalani ala kathratil mutalaah, inilah yang mendorong, hadzal ladzi, inilah yang hamala, mendorong, ni akan aku, ala kathratil mutalaah, atas banyak mutalaah. Jadi kada mau pembarang, kada mau pada sih alimnya luar biasa, tetap situ bila hendak mengajar tuh mutalaah. Falamma asbahat, maka manakala berpagi-pagi nang mama begitu bebeisukanan, nang mamanya abut sudah sa'alat, bertanya nang mama anir rajulil gharib, tentang laki-laki asing. Tak tahu nih sidin ke orang-orang, mana ada laki-laki asing di kampung kita nih, mana ada laki-laki pendatang di kampung kita nih. Padahal maka menunjukkan mereka akan ibunya Imam Ramli, alaihi atas Syekh Ahmad bin Qasim. Ngarang bertakon-takon, mana ada orang asing, mana ada orang pendatang ada di kampung kita. Tujuan orang. Memang Imam Ahmad bin Qasim berduara ibarat menyewa rumah tuh parak majelis, nyaman mengaji. Sekalinya orang kada mantis kan sini juga mengaji, cuma sini misalnya ujar Imam Ramli kayak ini kada boleh masalahnya. Keingatannya di waktu mengajar Imam Ibnu Hajar boleh. Tahu nih sidin artinya kenapa pian, artinya pian yang ini boleh, mana dalilnya, di mana pian memahaminya. Nah itu aja. Nah jadi nang mama abut, jadi mama gara-gara si orang nang ini anak kok ada beguringan malam garing kena anak tercinta kok Paujan dan Pathan. Wajat ilaihi, dan mendatangi nang mama ilaihi kepada Ahmad bin Qasim. Waqalat, dan berkata nang mama lahu bagi Imam Ahmad bin Qasim, ujar nang mama, anta ikam mamnu'un, tertegah, ikam tertegah, ikam kada boleh min huduri madarisi waladi Muhammadin, dari menghadiri pengajian anakku Muhammad. Ujar nang mama nih, ikam mulai wayah ini jangan lagi umpat pengajian anakku, ikam mulai wayah ini jangan lagi hadir di majelis anakku Muhammad. Kenapa? Karena gara-gara ikam anakku kada beguringan, gara-gara ikam anakku artinya kada ada istirahatnya, mutalaah aja guyan. Nah wahada, dan ini
ucapan yang ini nih, minha daripada nang mama, rahmatul abawain merupakan kasih sayang dua orang tua. Ada hendak melihat anak tuh sengsara. Ahmad bin Qasim ini alim benar sudah, murid Imam Ibnu Hajar, apa lagi. Kemudian al-hikayatu tsalitsata asyrata bi aqibati tilmidil kaslan, wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa 'ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa alihi washabbihi. Alhamdulillahirabbil alamin.